obat batuk alami, daun kayu putih, asam jawa, dan gula merah. Saat Anda terserang batuk, ada beberapa cara yang bisa dilakukan. Mulai dari mengkonsumsi obat batuk di apotek, membuat obat batuk dari bahan tradisional, hingga istirahat cukup untuk mengembalikan sistem imun dalam tubuh. Dari beberapa cara yang bisa dilakukan, membuat obat batuk dari bahan tradisional menjadi salah satu cara yang bisa dilakukan. Selain ampuh mengatasi batuk, cara ini juga tergolong aman tanpa efek samping. Di antara cara obat batuk alami, yang pertama adalah daun kayu putih. Selain berkhasiat untuk menghangatkan tubuh, daun kayu putih juga dapat Anda manfaatkan sebagai obat batuk alami. Caranya adalah rebus beberapa daun kayu putih hingga mendidih. Setelah itu, minum dalam keadaan hangat untuk mengurangi rasa gatal pada tenggorokan. Cara yang kedua yaitu dengan menggunakan asam jawa dan gula merah. Asam jawa dan gula merah juga dapat Anda manfaatkan untuk meredakan batuk secara alami, di mana dua bahan ini bisa Anda manfaatkan khasiatnya untuk meredakan batuk dan rasa gatal pada tenggorokan. Caranya, campur asam jawa dan gula merah dalam segelas air hangat. Kemudian Anda bisa meminumnya dalam keadaan hangat. Itulah beberapa bahan tradisional yang bisa Anda gunakan sebagai obat batuk alami yang ampuh dan aman dikonsumsi. Jika batuknya tidak juga reda, maka sebaiknya bisa langsung konsultasikan ke kami, CVD Natur Indonesia, melayani keluhan batuk secara alami sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau ke XL 0838 4220 7639.